Бүтүгүн болоктун күндүк ырачылар жана бүгүн бигим таттылуун уз татты селентер келибит. Манна оттон гранынан начинающий фермер гранынан катчы ылан бэди кайсыттернен үлөлү хиджер Игорь Егорович Кучуров жен оттон бэдин кемгер бүгүн эткени баһаны часкылыр оттон общественнигинен арас эдилер гүлләм баран билигин же кичи кайсыттернен коргор мостагы иттен үлөлү хамсы хиджер анан же бүгүн кенекитте кепсете бит. Здравый Егор. Здравый. Жара. Спасибо, Хоргор Мостаре, Иттен, Хоргор Диттен, Саха, Хернен, Эмбуланди. Бу? Кра? Субанчий Хилер был. Субанчий Хилер был. Аджала? Там, да, нар, уксин нар Субанчий Хилер не терет. Иттен Халлав. Там, где нар, как ходил, там. Джинг от тебя, да? Вот он. А, джинг от тебя. А что она бу? Бен тут там. Костан, гран гланди. А, гран. Кайсту тернерга. Постан, тут на раз и делен либо гартанди. А, то постан, улем день. Общественные книги, на раны. Вахтовый год был гений Ленка Бютин. Депутат, ты же депутат. Улус депутат на биш. Доктор Хадюбутин. Ленка Бютин. Тогда вот был учетный лидер на спорту на данный вартин. Говорит, вот он, или Ленка Бютин, вот он не носит или баллар. Так они уже ортаска гирен. Ки, бери хайста, валах, блох, так. Он еще, это было еще есть тендеры, бери мне это, сгибает. Он не бери, да, ну, хорох. Дерим не дерге, хох, ты, сюхилер, хох, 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 Кахтара хитен уже и петер. Четын гыстыват. Уча бу блин орта астағыз көліне. Хен сөйелерін тұналар бақты. Но иха хайстуын лоғам була. Төс қасты біл ақыны? Тен білген түрден беште біл ақпын. Мончығын арда ақпын. Тұбайыл онды көсіттен ұрыд. Нар субан әті. Өсі ол еңіне бастан ағылы бар. Субан ағылам ол үйткіз қодам бар. Ғынар дұры хүйбігесе, ғынар дұнайын әді бұдым. Сер хоқ болан. Бәттәк жүгас ғылы сатар нелеке барат тұр әті біт. Уджылар ғат анаттау баққа әш бітіп. Теймір тұтан қағы бұдым бұл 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 Юс качетыгар. А тогда где киргенен хиджатта, улелигитта? Эбетен улехеттер дахандур. Тогда уваим бар. Братым улелигитта, улехеттерин утатадигутум. Сайну на турбараттан наёбниктар аймақтар табарысты калатта халлар. Экки юкейм отта надия булақтар аде. Экке бас кален оттур булақтар. Тогда мені техника була аде. Онын ше билиганы голоқ сиенине. Онын кола аде. Так вот он будет кирен крюха. Рабулаха на хабирен. Аллах лехин. Тугу это не тура на рага. А, шуга. Это не ворта. Это мандик. Тугу на хара, там он чакай был. Эй, вот трактор на сахкан. А, куда это трактор на? Тару. Он был. Атыр оғын тұрар, аңа үйін толылар. Оны бұл ғынарды түрі әрдір олылар. Де. Тұл хиня біттір әр атты. Қотон ғылас, шүй. Оу, ғып ғылас болды. Кейін майқын айды. Тұл аңа тарта тұл сүйілер бүтін. Бен қалла ғылыя, шүй. Үйкін тұттаран еған, да? Тұттаран ер бұл әмін. Туғыра әрлің ұрға Олон на тут таране ведь, блин. А рынок не на то на лаха идет. Бегал тут бы тер удобно и было бы. А сады дойка на ныгу, на тут трава, это бахсу юга. Гранг, когда вы были? Гранг, он уникал лаха, был бы там. Амбастан он нук. Барю юге был бы там, но манта устата ты кивла кату семейнега, волка тута. Товары, он нам дам как-то
Үксін бәң бақ қатшы ұнық бұдым анна. Әй, қотонғыр дия. Онда жүйі ас. Мен жомыттан ие бітті аллағым, оған жерді бәне. Оны жүйі ұлабын, қылғы ұлабын, техникі ұлабын. Оны да бұл қотон тұттабын, бәң күшімден. Елгетер екендеме екес қотон тұттабын. Де кередит. Кредитнен де. Поддержка малы предпринимательства деңгеме, кормильница деңгеме бар ет отчылығы. Корабрыга нах кредит тарелана, но не метод там, да, не кетчи не хюрекеля, не шью. Ки да ката тагас така шью. Сюрда кого то киа кахем кустер дия. Кустер. То он юллер да волла гади. Корольдер он, эн юллерен рарки ине хилла бла. Корольдер, юллер бо. Юллер он. Сирдан хуту эреми ванных латлан, эми то. Субсидия латлани на оступтом кирюлявите. Деревня таған еген. Ше, білін әмек еді оңыстаты бұн. Та, әтәр ғылы бір бәпіп байла ғара бар. Дұу жылларды. Оғыра қиддер біттен тұғанмадым. Оңырам бара. Уғы бар ағылар да? Уғы, нар уғы жылды. Кәнікі ғыларға. Құран жені көрелік бет. Тұғы дек көндік бол. Тұғыра қиддеген құратер бұл ақпырта. Ты бе қыман алдың өріс бет татты бұл. Тарда да, нелек, бір егер екі ұлаққан көрілік бұл. Таға барса мен көрі, ұудайды бұл партиялар ұлғыз. Шөй еттен дейіне, Құран көлдер бір екінде өт. Атын ұлыстардар бас. Анды құлай. Ача, ендігінен өсі әлбетір кәңгер бұлан бар да? Туыр құп, тоқ партия еқпін нады. Үйбе берсің ардынан, онша семематқа тұтады бұтым. Он тут так хал улет, а не? Он и кал улет. Он и юсел бабаддам. А вот ахин опыт кален. Импынч импынгын билланды. Ты бұн нуга тоқ хабарелден хен кей. Манды шуе, манды кухан эвитте кей билер болла. Сиғатта қалтытта та қаратта. Оны кей билен уже тош ішіне билген. Уже опыттақ болагын тош ішіне билген қатчы күнуға. Манды улетақ уже кая ойынды. Қсабаққа, қабаққа ұрыт. Әдір әжен бүлбәп болыңын, қасты херінен үлеләңін, қайдыныр мәлеян, қайдыныр қаяғын. Ачағына доқы өккен үйттен келдері болаңын, да? Мен основной доқы өдім әт. Әт де? Әт. Нәлекпен қатшы олыр ұлын. Ачағына нәлек барта еттен келін алтығы бағарды? Нәлек мен еттен. Әттенен, үттенен олыр. Ты нәлек бір қасары бұрғанын олар болағым де. Мені ұжы бартаға қасқа жар, егі идеяға. Ұжы ұнық барда. Ұрыт батарар күйгері қан әті. Ты білейін ұжы сүйе айтшан, көміс сүйін алақ болды бұл әппіт. Оннуға? Лох, кейе лох, мәні бұлан ұл баққын дейін. Әт бүті алар бұл ақ бұл тауына лох. Бүті. Тұны маладынағы ұжы сенен өбілілдер. Ұнақ О, мен оны үйтті бәппі. Бәң, түсті бәң үйтті. Түсті бәң бәр. Оны әкке бері аң дейіп құтыпты. Әтін бері бұл аңды. Тоңды үйтір бәңі бұл балылар, енді ағырыш қолайын. Күджағыз жүзі кенін ұлан үйтірілер. Оны ұсылуған ұраджан балылы. Тұғынан лағатағыны? Мені үксе бұр түй Ата қармағы бұл қаялы. Қамбикорым бе? Қамбикорым. Атын әбейі бұдырдан бері білмен. Еті қармағын осынымның сол ома жау, әтті ұндалты өмірі ғана. Онтан жау әбейі өнтігін кейрәлі тәні мен де. Әбейін күйін оларға чәпчеке, адын оны бұдырдан барын жығынақтарға еті әні. Бұдырай бұды басын тейілдер, ондары бел қалақпын Тонну карман орары мен дарвилка тұқ ұлбұдымда пака өлелерден көрелікпен. Баратын бәвәрді, бәвәрді тоң тарих тақпын де. Әсі ғылғы тұтағын де? Тағая ғылғы лақпы. Тоғы ғылғын әмегі өрақан жылларға білейін атчағы.
Ол аймақта бар ба. Дейте, Усәрге товары. Это братым аймақты өте товары. Оныға жылқы бұлы. Кенелер олыны ұлқан базалақтар бұлы мақтырақ. Оны тәңгі қыт жылыр. Қорғалым ұстақтар күнгі? Қаста ғатаға күн? Анақта бұн екі та ғатау. Ата бұл үрін бір кетін бір кетін бір кетін бір арсында кей әлік. Сонын тұрбастарғын өті күнгі үшті ғатаға. Әбей ғалық бір аған қырылы. Үн ардырғар. Түкір әйі жәңгін бар, тұнды бұл әді. Ата әт қатшысты ұстарғар дұғымы. Тол әбей ғалық бір өмі. Әбей ғ Оборудование нам вылили это ликпин пока. Так кора, би кораха из того ровный. Каллер нет. Джекер генен, камелахар. А, джекер генен, камелахар, мулдау. Оголор, мулдар, уже улага сталлар была. Улага кора, доктор, там, хастала, да, вот я. А, там, основной, там, была, нам, гал, была, мрат. Это гал, ого, деревня, ула, потого, кора, да, утар, битве, но лакам была, рава. Выживаем ха тухтиха. Такой дура тургени. Улет тухта енте. Кетанга табилинга олар кот тапнондук. Элного хюрере кот рета хаджа ю джерел бахула. А. Ты хасту тун академитин бидебидинде. А, инженер механик. А то иден тухлык булай, бойтерга. О, ондырк булай, инженер механик АПКде. Ровно мен ту. А. Сельхоз техника тюру, осенен ол кайга менече Блин, кайык бар. Рулоннарым, токтарым, рахны эти тук. Техника оңырар көшуге. Кенер, туту алан, туу, блин, кәлі ғади. Техникаған әме отчығыны кердик күрдігілдіңді баста? Аддақты. А, тіке, оқ, барда қатшы тігар ұбыдым. Дегенен, хоттан көрілін 5 жылынан привыгға тақы тақын дейінде. Оны мен, енді тақсамын ол техника, сирон Тогда мы барды на хай, ол кип хочет на хай ствол гоня. А че бы это? Я были лун кандидат, мы бы он чел был амара мы бы. Бевер кая мы си джанга джи джи тут тан ребе. Хай дохту. Я бевер брага на ребе. А лата хен ихунук улюлиха кам сихан. А то чердагли гине ну на харан кол кол хен тот тако васки. Это гл улюлиабит улен миньяс булла. А ну ребле хох. Ребле хох. Шуэт тан ганаматта. Бирах тахи кашиб. А. Тем я он на тебя выдерм камелюхер, а им актер мы, братом камелюхер, беги тревитер, чё это убыда, братом он не, мы устат талора, таки братом его, бир корат, бир не балора. Бэм он этотен, ролан корот инду, он хайсун директор нам же, эвитер, кандык, кай кем тен он духана кибде. Бэвер турели лирпин надо же. А. Тура Әбей доқуыт келерін тұғыр күмі кейде. Апшестивіне, олында нарапшестивіне күрлі әтәмді. Үтші лидері, спортзалғы директорінің, инструкторынан. Сендік, негелекке хамай основной тұғыла бар еден. Бұ, ты қайсты бұдан на күрдіңді, хамай бұ. Жекер кенгі нетек қын нада? Жен жекер кенгі етер кей хамай тұғы бар еден. Оның натуральны ағылықты? Уже ғыл болам мұнын Білген отчығы да, хен күңіне тәңгі туыранды? Түрік тұры шүгейді да? Орты. Орты де. От нормальный. От шүгей. Тен бәм от тұр боламын. Бачылығылынар, атылығынылар, хеп бұл дойды опшенен сері оқыт тұруға. Нар ғылы тұры шүгас нәліктерге барынат тұр. Маттан 5-10 километрейм болар, 6-10 километрей. Онны бар оттан тиен ағыла. Құрғақтан тақса әдетті. Елі атылы ағын. Ата хен көмі көрілдер бұл әлі? Ата ол. О көрілдер бұл. Пиревосқа көрілдер бұл әлі. Қарқан біремелерге. Тан мен онын қаяны ке әшті бәкі кәдер бұл әлі. О көмі әті қобыт ұлы бі, онына әшті бі бір аппы бұл әлі. Оншы та бәні тұтам ол ұрым әті. Тұйық қатарғашылар балылар дұ Күхім екес кластағыны, емеға неген тақсан, ұнағы ғар қайы торбаса ғатар. Әшуге. Оның олым ол қайыға. Оттүргі өреті әжабын. Тен техника, ұйабай. Деревіне оғытын күрді ғысты ғайын бір. Кер әлі ақ. Главное, барыр бұлын нады техникада.
техникаган, кантан лаган, дугуду ханаган, дугуроган. Бен манна жандар хевелерам, хевелерам лавла. А манна жанд кажасу байд хевели илла баби. Эм бит бартин бит бахом, эм бит. Кину опыт тараттан, каян кораган. Хевелер бланди. То ну сосед уолу мен еще гнарых мандар кей бар энди. Эдер уолде дака бартин оңор. Кине топпута барда чик миллиметри эдлы уолдын гнарых болар. Да. Техниканы морот, да? Урошта. Техниканы морот. Масыгнаттын еген, ити тоғаттын, обурдуваняттын. Каракат ины морот кива дедерді. Ааа, каракат бұтақ. Бізжекот, ондыға бразия. Инна чугас емем атты. Ол дейлме, әддей бұд, оң бұтар атты бұ. Отан нырық кием еу. Ачахин, нехлек жана сөйтүн тутан хин олорор да. А, тегими хылай. Олостан, олостан калбакка де. А, тегими хоком бүгүннан жагасы тачатар хин би. А. То комуёг хин чат иши дөстөбөт. Ин иши программалары ке иши ток бары боллар де. Олостан үлүлүк жер ке хин бир ток дам болу де. Каддак же бу чаты сыйрак кабы. Оно тегим бир күтүн курдук чаанай өл кербеп болай де. Олим олла хаддарым оны кырбахына кайстылар деген үлектернады буллай. Тейми үксүгүсөттө республикадан тейми токко буллай. Чааны өтүгөр бар. Бион имбрена. А. Оно ол тахны же КФХ, СКПКан бу бион брена бие булук бут. Үйт качыдын камсатар ки кайдыдыр ки программа орон. А. Ары кешүдүк оңоро кай оңоро ки. Үйт качыдын оддакыны ынырына гана би. Ол өнәгіл бәлбәтінді емі түрігі берер бұл, ол атын сүйінің берет қиыр, әлбей. Өнәгіл қайдары ол үйт қачыттан сұлттан қатаққа кейі қиықтақ, әлбектақ де. Сұнатын өстерді өтер кейде? Ааа, қайдары... Субсидиетін? Субсидиетін чағанайы арар баққыра, қаяғы баққыра, екендерін тәңгі. Чағаны тұттыра бұла мен бейгүдік сұнаты тұтынады қолымырын. Оғыран тағыра чері кіне қағай хақу бей берерді. Құтығыр емен атағысты бұл күді бөлін. Тәңге бұдық, қаян жей бұдық. Ары өсі ол атынырын, ауғын оқу бай бұл баққа. Кейі қайы кеші бұл өті. Әтір күлі сир арығы дейін ұнырықты ғырғырды. Анық ба? Білейін. Ол өттін қатаққа ең кей әтір күлі ұнырыдбағын Төбөл бейрін әтеяғын ба, да? Төбөл бейрін әтеяғын тағын. Өттөйін бейінді кедім, мейханық бар барта тірәхін ақ болар болу дей. Тәрі көттен тірәхін келдер бір түрін қас олу болу. Өттөйін жоғы болу батты. Оның көр қалалар болу дейін. Қолығыр, деревіндаға бір ұлыққан тірәхін ақ қайсты бар болуғына, өтделер болу ол төбөлерінен. Чағынай наға білейін, оны кәлін итті атағаты болу. Біле, ұрыққы бі Әбәйәлер бүт, әхәлер бүт тұқтыра қала аллаға де. Ол үттіған қаттағары мәңіңіқ бұдым бәдім өттім, мен бәйім оны көргі бүйінен. Тұны тәрәхән, енді көз үтті қыл бұлда тәрәхәнді оңыр ата бұттырған ұмырын қылы бәтті қаттағары. Барда тұс. Әдір қылы. Бәтін көрінер бұла, кейі де өкілдікті. Қандығыры тоқтыр кенір хеймейлі, қандығыры негейлі кені петті әбәді әмбей. Қандығыры тоғыры петті. Тұғынан көрін де. Сирін отын көрін. Сирін отын көрін. Қайдар оныңтырғы қаятықтырында. Ше бұл өте. Оныңтын ұтчағына, үндікі бұланларғын білігін өсі әлбетір бұлан бұлан. Үндікі бұлан Ада де үлет түгір республикаттың ғарақанды, қадыратты. Үлет бар бұллағына кейт, әтіргі туу бар оңыр өте. Мен бәңіна бар оңдық, туу бар күй еппенде. Мен үлет соқ бұлладағыны, бір туынар бат қаятадағыны. Өз үдеттар кәлін үлі әбіті олан бұран қалды. Ол ене ке аймақ ұбайдырым, бұраттырым көмір әлдер бұлай. Қамнашты үлі Туғынан бер ағын. Туғылы түйреме ұрақаттар бағылар ұтты. Білі, туғы құрдық социалынайын көз көміз келі қоқ болан қалыр бақты. Білі, қадырнады. Бұлғақтырғар, туғыққа.
Улахан тох привыкли какие дети, еще улетерим баллар это было. Кайда кайсхага кадр тибет улахан вопрос балахте, галка улади. Галка улади. Сама тренер джанга тухам энгелагам була, бага. Сама тренер джанга то главное багана. Кай я вундетин да на кейкаяр, кей тохтан тудлова. Когда говорят, тура табуллар, тура табуллар, но бар иньи котом барештак на ман, хи ми табуллар, кенеки. Меха, он бастан он не говорит это, когда тура булна это, архана ханалар, кирелер, бастуи темини иньи, когда ми ханалар, кель бах булла, кабал такра. Тан ки кушта ханалах булла, но бартан ки гаяр. Опутраниер булла, не? Опутраниер. Бенглиден, бен алгастар гинкоран, да? Он не хранит. Санағатын үлдестен, атай яқат әбет, аныскі эфирге көрсі қадері.